back na do kan na nim guase ete ho no so hu say o ministers ni MPs no do na enye adwumaden emwa wo na sekedieti no mo bae nju susu say anka ministers na Akufo-Addo emfire bia na ese ka o teso eno na se minister of ye kase road minister wo se yemfa tobu tuturi bi mfanye toilet o wie no mo question of parliament no o so wanka ne sana MP ni ye ingrona so wo issue word bi sa oni hunim de ena o ka bi keke ana MP ni so che se we state one people ni se omo mfa de ne nye toilet no mfa bi nye baby adwunso washroom na fa nu omo san ko pesika mfa me adwuma no nti sa minister wo hoy ususu se Akufo-Addo mfaya no ana onye ne den wa se wanti ni se aye tobut asemu yi tobut na ye kanse no eno no emfa hwemba the only stable tobut no esema back to the tobut it is emfa tobut no esa mra biom emfa tobut no esa mra biom na they say demonstration ni pe yi eno ye for yi Levy se tobut no Akufo-Addo so de ne wira hye yi Levy mu se tobut no minister so yemfa toilet ni ye wia yensen sifoforo ene na me say minister na ansem na o ka no say yam pass o ka asem pa de na minister no oyale sobo ye ozo ere say yam pass o ka o use that word na ene na minister no oyale asema na sofu kan ejefo na do we dey sofu ato tobut na ejiji sika e di bo man Ghana o na sika kese efiba hwe ka se ko Burkina hwe ka se ko Burkina hwe ka se ka se ko Burkina o hwe ka se nam ko Côte d'Ivoire hwe ka se nam ko Togo na ba ke jeka se ye ko so tobut na sika na efi oba no emwo man no etie ko so na fa tobut ni ko ye toilet and you say Akufo-Addo make accounts to Ghana mine. Na say o ka so nya account o ya ma hwen onye. No na me hwe NDC fo bi o mo ye say propaganda dia akano say o mo say COVID ba yi what do you call it sika amanfo de support to Akufo-Addo ni sika ba ye churches bi kura bi di 1.8 billion Pentecost for the big choir, CS for the big choir, Martins for the big choir. A church, a bit of Reverend Above Crano, or hospital be a 1 billion, not the Veronica bucket in Yama Akuguho, no Asanko, or both for the more, or call rounds the whole Ghana. Reverend Above for a Nijata, or Kobe Bia. Reverend Above for to me, but dear, and so baby at Chino, Nipper who above for the one is so. But some churches be Pia Montano, a be more credit. Emma, ye be who such churches said they have helped the government more. But in America, you much as be anyone. The American said, who say, it's a Akufo-Addo. O Buakunta, no Buakunta Magana for Ghana for better as my ye live, no, not between the Boa Mino. So, no, Dimetia is some American or Rabbe. There be Ghana for me, na me be Ghana for and a Ghana for air, no correct, Eba. Yale ba Yale no Mokana, Ghana, anyhow. We are sure. Omo is Kennedy. Ekuamanfo. Wine. Ntu ye se COVID nkobia. Sofo. Yale ne se e ba Ghana, na ye 100% only 3% pe. There be COVID by 97% yale eni o man ni mu. Sofo tie me. Sofo me pa cho tie me. Omo mu fi akwento ba ne yale ne ba na mu ewu. Tie me. Yare na ba. Omampani omaduane. Tie sofo ofidi amafo listen nyabotre metie fo tie wo de mame aban no ye nya politics wa ha ba Akufo-Addo aban no we faili there be sofo o ka say na do aban me ba nyabotre o be some question mame answer correct aban na fail totally wa fail 100% eti o mu she daddy yale we ye bukata bi say yale ne wo man no mo hye nose mask mo bo mo ho ban se na be ya ye be hu se bia aban no djuma na o se wo ye na wantimi anya nti no na edi covid na abede abehye ho so for me so be prove chira se covid e wo ho me so be prove chira se covid e wo ho me donya me wata so se yale we waga na hanuma ka me mi ki ya se ahye me so be prove chira se e wo ho me say me donya me wata so yale we waga na ha ka me so for me so be challenge you se Ghana for na adofo abechefo amohwe ye de attention TV agi to me say covid e bae na omampani na Akufo-Addo be ma simprimu obeye bi be ma ntima yini nyina na nipa be ye no enana na ye no but sofo me pese
matiefo no mahwefo a ehwa wo nso no achidifo etie bibi efiri ho sisi demonstration na ekoso no Ghana for pese kufu ado nyeden and then the first time about show we so but pese nipa anase o mine anase wiase o ma mo hwe Tender TV o ye very clear attention TV o ye very clear ma me say covid na ba no esu aboche memu an so Ghana ha yale ne ba mo ma ye ti asese before we kwa na se mi som na me jato na se wo som a yale no benya ti ye di ko me kasa misinterpretation. Thank you. Yare ndi ababeti nipa na anti how say yare ne bae. Ena me twa say. Ena pan hwe kufu ado pan ya wo no free. Oh, so for pan ni bada ben. Yale ne tama yale ne mo odin no. Abrofo mo di wa dasie no. Ne ya no me de ba no me de be. Mo de dra ba. Mo de bre Ghana. Ya man pani ko wo bi. Ya vice president akwa. Ba umia wo. Mi kura me tie ma wo. They say we are trying to say na ya juma. Enye that time no. Yale ne ba foforo na e ba e mo de ma lockdown no. Lockdown no amos yale aba lockdown eno no be che emo no dokro baako fish baako there be say the Ghana no kwampo no ya man one day nana ama one day aduane na nya one day aduane ni ekoso e ma bi nya doko ne sardine emu hito emu amo ade person what tia say plane say yale ne so no mo ye ho dede de bi am figure we de bi am figure we entro so wo na o kan to mi say yale ne figure no man entro adafo ne etiefo attention TV aha ye hye entro na prophet 99 bema simprimu udifo anwosra wo no so adafo papa yi enye ebia wo hwe bia atemridie bi na wo beto aba mepacho entobom ono abekire ne eha no ne awonte ase ne nyame da ne di kire no ne etwa so oka kire omampani na omampani etenase no eno ena onyame difo waye eno nkire se obedi atem attention TV de yenim se mpanifo akukudam sabe eni ntiri ne akunini mu ena hwe attention TV enti sabri prophet 99 woka ena ya na meso me kire ne se etwa se Ghana for titum ma tax no ebaso no mutumi ede ye ena prophet 99 se no ne ma be bi tie kura bi ase opesika de atoduro no de atoduro no asan ne 50 Ghana na aban so asan kwaji musika aduro no so ye 50 Ghana na 50 Ghana no sene a na bia oniska won ho na bia obesene 50 Ghana no ontumi nya ne aban de no ntoso na ne maame so ko yesu a yentimi ono so ntumi ntua aban de no na se ne on sene sika no kra ma ne maame kra na maame ne wu no bewu eno ne ha prophet 99 bema ngosra won so na wo kire natin orofo aha attention TV me am tena dwam me di prophet Erica Kosentwi we kire wadwen ebere so ene yetie no kire wadwen ebere so ene yetie no orofo aja asroche bi bo na no odin when so obi ana ka odon na kufu ado pa aden na short time we I say afi wo lambache no wo hwedachi wo hitinu I say wo de dade bi ahyejem na wo na kufu ado etena so me pese bibisa say e Ghana fumusu ene ye ban na ye tsabi ko jo mama bai mama be adwuma pa that na me ko rich hospital inside ye fe pa and am so say ene Ghana for train ye ni ana na ye de na ba sa na ye de ye na sa na yebeka se na nanso amaye adwuma e yo twen ye ni ana ye suban ne sa na tie so for one thing say me no ya na me pese me politics because sometimes no ya na me kasa obi timi ka say o hwe wo de bi akasa na ko na o wo party we are making obi mama comedy say o ja no we o NDC ni obi ka say o ja no we o mimi amechie de ka say we o ka no kure obi so betu obi di watem ba me say wo prophet 99 de me wo no metimi mi say simbusa wonya ni si wo ya pipini one thing say bibi ntina ma wo kasa one thing say ye nya politics ye say ya nanti ache sa one thing ye nya politics aha ye nya politics e adwen kire na dey bia ye ka say ye ma social media say ye be pedin ye be kuto kwa be pedin da bi ye ka so sum hintasem ebia ma adwen a me kire wonya ntimase sa ba say ka wo nyame wo te erade ni ya na so wo hintasem yi akoban se na make no point na me make the man because one mobile money tax ya mo de maye is too high ye ma to but ne samla back to but sika if you ho eba eboa o man no what I say nema kitikiti bi ma sika ba o man no mo no ene kwa say ye ko so no down
Yeah. Enti me ba o se ne to butuna ba baka wani beje. Oh, why not? Ene sabri ka se bi kire Kufuado. Ka se bi kire Alan. Ka se bi kire oh me say me pe Alan asempa. Enti ma me chia Alan. Alan me chia o. Na who me say I don't know so bi asempa. Me pa Alan asem. Oh ne personality no di na me pa Alan ka asempa. One thing say Alan no. Me ka se na wie na okọ sanka kwanje bi baba Ghana for. One say aka Alan MPP for me ka Ghana for pa MPP for. Anke be hwe say Alan Cash Alan baso anke Alan Cash sonta be won see your vice president so ni je ho amafo say na me nke bi ma Alan Cash benya say me nke bi ma Alan Cash one thing say no credit ba ko I hope say last year before be to aba no ni me esi year ni say be me kekan ya ebe mu na on say Alan Cash no or chance ma MPP party. Hey, who make declaration you? Oh, that be me no me bibia Ghana we fa me news. Okay. E wa ha. Ghana we fa me wa ha. Na me professor make ya Ghana we fa me news e wa ha. Me can say MPP for co primaries open. No mo to aba ala be winning hands down. Oh yeah, sure. But winning MPP primaries hands down no we are. Between only Mahama no, oh it me winning Mahama. Because Mama were more ahead. Because they see Nanando, Nema, or my person Nanando. In same way, can maybe a 1% Nanando did tuna mona. Ah, on to me, and Pim, and yet Jumano, yeah, more mine. A my say, a mine Adrian then, Essisa. So soon, a manager. It is here, Baumia, Wakasa, my Baumia then, Wapim. Because you see, no, Baumia super, or my penny. So, you know, what say? Nyama bia ese na Kufuado eye a wanye no ama sunsum nyama bia sesa wasesa sofo asof ma hie ma dane nyama e de command this ya Debbie me mom pa enda ne politics nyama Debbie se na ka sunsum nyama bia dane ma se ba umi apim no o se wakasa e to se MPP fo nyina do support akodi Alan le chia na Alan ba onti wini Mahama Tede bia masma me kan. Beto betima be di frag barrier. Obeto be di frag barrier. Adana se wo ka se sunsum ada. Adana sunsum sem no nkoso na entimi Malan. Da bi nipa obetima pi Mahama. E be strong Mahama. E ye Baumia. Baumia. E na Baumia sunsum se Baumia so yiniti a. On back of a pastor as a vice. It have be mostly Christian. E be a surprise. Sir. Etina Baumia so nya obako fa sofo. Sofo as a vice. Ususu se hwan sofo be. Oh, sofo ma boni di. Mi si opoku nyina. Former Pentecost chairman. Won no bako fa no. As a ko fa no sade anke ya to. E Christopher anke de nyame Christian Muslim. Sade ke be kono. Sade be kono. Opa me be gara we for news na kiro. Me papa odi former Church of Pentecost International Prophet papa nyame nshira nyame chia. Me papa opoku nyina eno na prophet 99 aka say papa unti unya oba be vice president anka say Christopher ya da nyame ase anka Christianity will lift up and glory of God will appear. Enti ya da nyame ase na sabri prophet Eja. O kansam. Say yenimi ye ho ache. E kansam. Nansam no mo do. Obeka say attention TV for e declare Alan ase frag bearer man PP. Last way before be to aba. Me make it prophets e wo Rainbow Radio and I make can say NDC will win majority seat in parliament. NDC benya more seat our parliament the first time in Ghana then see wo sunsum tie ko ba sa say ni me che me na me ka me hu because na me hu ni say before me hu say Diana esi ho so nyina kese no enua kitwa na e wo se na se nyina no from adwiri ni nyina eye Kufuado na eja so nyina and na se enua kitwa ni nyina no from adwiri ni nyina na ka makom it on the 14th of June and I me ja we can say any before call promise our promise on be kono most the MPs able to sit no na make am for the dim atemakasa am for etwamada pa me first say but ni ebe mo wie no 20 for mutu aba na ebe mo wie no and am say call Rainbow Radio thank you date no my date no date ni February 10th April 10th yeah 2020 thank you no say prophecy has been confirmed. Prophecy has been confirmed. My God. Now, Odifo,
Ghana we for news Ghana we for afa wasam no ana me say kan wo man channel say ana wa December 7 e beto aba na ewie no Ghana e basa NDC belu news be mo dwom mo tiase da e basa court bio ba court na kosi ba bia na esi 2012 no the same thing e basa happy me da say so duem ho adafo ne etiefo sabri ye breno ya ye be na me kan say prophet 99 enwosira won so e di sa na oya ko or mu too much. They say we mu too much. Now someone coming down. One share or the 2024 president crab tuja. And I know so the tuja. One share I say attention TV before you declare. Now no ya kase ya dia soft baba be declare. Ya no ya fancy. Ya be declare. Ya ba masunsumu nyuma no. Ah be say prophet 99 wo no. Ya be tuja. Ya the tuja one kasa you see it. Obi obema fake webiano and you want to attention TV. Now me can say subscribe channel in order for subscribe, share. Just say but kabusiano. O de for one Ghana pay na for call attention TV so. Na share, na like it. Prophet about transeno. Ebe jinsem. Ebe jinsem. Ebe jinsem. Na jinsem wa. O da wontiminda. Sabri me won sem kitua bi. Ena mi bisa no wi a onfa na disem enfa mre wi no nchi adofo bi ne ahwefo bi sa prophet waka sesa na ko fare to butu ne ba wani beje e mo waka sa besi alan so alan sunsunuma bi we so ye ansa fragber atam na du because e battle e na okọ no kind dey no cre but one thing say one say omo wo masofofo a omo trust wo mo eti wo kire bibi kwa wo efremamu kra na oh how so o jiri se metima ma wakohia Alan 101 me dey many problem and I say minimum but many problem but one thing is say see be bia the brain edu no ye wasofo ne bi wo no ma omo hyeda ni sa ye gift no but o nya kire bibi kitu bi pe no wafa na wagina so no dey dedi ene etie me course 1 or 2 be so me pese ye be meet Alan 101 Alan Chamati ne awo kano me pacho honorable Central Region Security Minister ya papa kontomi chiao me chiao pa enti senate bia no ye be din komoniensa ebe company ni a chese battle noko etiefo me am transi me de